Prezidente da Repúblika José Manuel Ramos Horta simu anúnsiu husi kompañia Pelican Paradise Edward Ong, ko'alia kona-ba planu investimentu. Audiénsia entre Prezidente Pelican Paradise ho Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta hala'o iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Dili, kuarta-feira semana ne'e, loron 25 fulan Maiu tinan ne'e. Prezidente Pelican Paradise promete prezensa iha Timor-Leste la'ós atu harii hotel baibain, maibé hotel espesiál. It's about 400 million US. Ya, so, faze primeiru, ami sei investe 400 million dolar. Ne'e iha parte rua, apartamentu no hotel boot ida. We cannot come to Timor-Leste and develop a common building. It must be something very extraordinary for people to come and see. Ami la'ós atu mai Timor-Leste halo hotel hanesan baibain. Ami atu halo hotel no investimentu ne'ebé espesiál iha mundu ne'e para bele dada ema mai nasaun ne'e. Pelican Paradise asina ona akordu ho governu Timor-Leste iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2022, kona-ba planu investimentu hotel faze primeiru ho valór investimentu millaun 400 dolar amerikanu. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post.